A chathraiche, a mhnathan 's a dhaoine uaisle. Tha sinne aig Àrd-sgoil Phort Rìgh gu tur an aghaidh a' mholaidh nach eil ciall sam bith ann a bhith a' creidsinn gun toir aon duine, leithid Barack Obama, atharrachadh air an t-saoghal, agus tha sinn den bheachd gu bheil Àrd-sgoil MhicNeacail fada ceàrr anns an t-seasamh aca, nach eil? Agus dha-rìribh, tha mi fhèin 's Eilidh gu làidir den bheachd gu bheil pailteas fianais ann a chuireas cuideam ri ar n-argamaid. Tha sinn uile eòlach air ceann-suidhe nan Stàitean Aonaichte, Barack Obama. Gu dearbh nach do nochd e uair no dhà san deasbadan a bh' againn o chionn ghoirid. Is dha-rìribh, tha sinne aig Àrd-sgoil Phort Rìgh a' creidsinn gu bheil Barack Obama na dhuine a tha mar-thà air atharrachadh a dhèanamh san t-saoghal. Is lugha cinn-suidhe a fhuair an aon Sasannach mhath ann am pàipearan-naidheachd agus air an telebhisean air feadh an t-saoghail 's a fhuair Barack Obama. Tha e na chiad cheann-suidhe Afraganach-Ameireaganach anns na Stàitean Aonaichte, agus cuideachd a' chiad fhear a rugadh ann an Hawaii. Is mòran air an robh aoibhneas an latha a choisinn Obama tiotal na ceann-suidhe, agus tha e mar-thà air misneachd a thoirt dha na mìltean de dhaoine dubha air feadh Ameireaga gun urrainn dhaibh a bhith soirbheachail agus air teachdaireachd a chur a-mach dhan t-saoghal air fad gu bheil cumhachd a-nise aig Afraganach-Ameireaganach san latha an-diugh. 'S ann a tha Barack Obama a-nise mar shamhla air na 's urrainn do dhaoine dubha a dhèanamh, agus a bharrachd air seo, tha na poileasaidhean aige a' còrdadh ri mòran. Cò chanadh nach e atharrachadh a tha seo? Leis gu bheil Obama air atharrachadh a dhèanamh mar-thà, tha e gu deimhinne ciallach a ràdh gun toir daoine coltach ris atharrachadh air an t-saoghal, nach eil? Tha e doirbh dha-rìribh co-dhùnadh a dhèanamh air cò dìreach a th' ann an duine a leithid Barack Obama. An e dìreach duine dubh sam bith a th' ann? An e duine à Hawaii a tha sinn a-mach air? No duine le clann agus bean don b' ainm Michelle? Fiù 's duine a tha 48 bliadhna a dh'aois agus a chaidh a thogail leis an t-seanmhair. 'S e duine àraid a th' ann am Barack Obama, agus chan eil duine sam bith nar saoghal dìreach an aon rud ris. Nach eil sinn uile àraid? Tha coltasan ann ge-tà, agus saoilidh sinne aig Àrd-sgoil Phort Rìgh gur e na daoine aig a bheil na rudan as motha ann an cumantas le Obama, daoine ann an cumhachd phoilitigeach. Cinn-suidhe, prìomhairean, ministearan Pàrlamaid, tha cumhachd aca uile, agus tha gu cinnteach ciall ann a bhith a' smaoineachadh gun toir agus gun urrainn dhaibh atharrachadh a thoirt air an t-saoghal. Chan eil againn ach coimhead nar n-eachdraidh fhèin gus seo a dhearbhadh. Nelson Mandela agus fiù 's Hitler. Nach tug na daoine seo buaidh mhòr air an t-saoghal? Tha sinn fhathast a' cuimhneachadh na rinn iad an latha an-diugh agus chan eil teagamh ann nach tug na gnìomhan a rinn iadsan atharrachadh air mar a tha an saoghal an-diugh. Gu dearbh, chan eil mòran eisimpleirean ann nas fheàrr againn na Adolf Hitler. Ceart, bha e agus na rinn e borb, ach chan urrainn dhut a ràdh nach do dh'atharraich e an saoghal. Le Hitler mar cheannard, thug a' Ghearmailt thairis pìos mhòr de dh'Eòrpa, a' cur às dha na mìltean. Gu dearbh, nach do chaochail eadar 1.5 agus 3.5 millean dhaoine ann an campa Auschwitz. That Hitler a bheachdan fhèin air an t-sluagh aige, beachdan a tha fhathast air an giùlain le cuid an-diugh. Mar a tha fios againn, chuir e às dha na mìltean de dh'Iùdhaich, daoine ciorramach agus iomadh seòrsa daoine eile air sgàth na beachdan ceannsail aige fhèin, a' cur feum air campaichean co-chruinneachaidh gus obair a dhèanamh. Chuir e eagal air an dà chuid, na daoine aige fhèin agus coigrich cèine, agus cha chreid mi gun robh mòran dhaoine san t-saoghal aig àm riaghladh Hitler nach robh eòlach air ainm. Bruidhinn ri daoine sam bith sa Ghearmailt no sa Phòlainn a chaill teaghlach ann an campa co-chruinneachaidh, agus innsidh iad dhuibh gun tug Hitler atharrachadh nach gabh rèiteach anns an t-saoghal acasan co-dhiù. Ach chan eil eachdraidh làn bròn agus ana-ceartas. Seallaibh airson diog air Nelson Mandela, a' chiad cheann-suidhe ann an Afraga a Deas. Bha a shuidheachadh fhèin glè choltach ri suidheachadh Obama an-dràsta. Coltach ri Obama, thug e misneachd agus dòchas do shluagh Afraga a Deas. Nach fhaca a' mhòr-chuid againn an cuimhneachan urramach a thachair o chionn beagan mhìosan airson co-là-breith Mandela a chuimhneachadh? Sheall sin dhuinn cho math an diofar a rinn Nelson Mandela air an t-saoghal. Tha mi cinnteach gun canadh Iain Murdo agus Christina nach e an duine seo a rinn an atharrachadh, ach an luchd-leantainn aca no buidheann Pàrlamaid eile, ach carson a leanas cuideigin duine eile? Airson iomadh adhbhar. Air sgàth gu bheil iad den aon bheachd riutha, air sgàth gu bheil eagal orra bhuapa, no air sgàth gu bheil iad airson a bhith nam pàirt de rudeigin. Às bith dè an adhbhar ge-tà, tha daoine a leithid Mandela no Hitler a' toirt atharrachadh air na tha daoine a' faireachdainn agus na beachdan a th' aca. agus mar sin a' toirt atharrachadh air an t-saoghal. A chàirdean, tha mi air innse dhuibh a-nochd gu bheil na thachair ann an eachdraidh a' sealltainn dhuinn gu bheil ciall ann a bhith a' smaoineachadh gun toir aon duine leithid Barack Obama atharrachadh air an t-saoghal. Nach eil an seann fhacal fhèin ag ràdh gum bi gach fear a' tarraing uisge gu mhuileann fhèin? Tha gu dearbh. Is leanaidh Eilidh oirre ann am beagan mhionaidean gus innse dhuibh ciamar a thachras e san àm ri teachd cuideachd. Tapadh leibh.